Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí onorá duniyair mazé zedún zedín dec asé, foittó decór maincóre ekkán aros gorír. Ze aros sán néki añár laifor babote, añár fuaindór laifor babote. Tóile añár nam óilde Mastor Cúaib, añár bafor nam óilde Zomiruddin Zomir Hóson. Tóile añár maar nam óilde Kúrcida. Añár boc óilde 35 bosór. Tóile aññí Bormár mazé tákitam dé Busidongor elaka, Busidongor elaka, Ngarancong Uzu, Tombazar, ziyán néki Rékkuwa Nga, Ruáingga fara bóli hoó, iskulor de bazaror fara asé dé yían. Tóile aññí Bormár mazé, SSC mazé 13 bosór foijjónto dhakthori ham goijjí. Íntin 2017 Ogostor mazé beçi fuaindór ijjotor de foran basaibólla bóli hoói Bangladecór mazé dái aiccí. Ehón táki de Kutufalong, Camp 3, Block G, Sub Block DD 33. Cáit mazi óiye dé Rohimulla, héd mazi óiye dé Muhámmod Ayas. Tóile aññí zibá biyá goijjí, íbar nam óiye dé Mariya. Íbar bafor nam óiye dé Háji Cófik Ahmod, mora giyé Saudi Arobor mazé. Maar nam óiye dé Házara Katún, zibá néki Bormár mazé mara giyé. Tóile íbar boc óiye dé 33 bosór. Tóile añárattún tinnúa fua óiye. Añára biyá goijjí dé 15 bosór óiye, 15 bosór bútor tinnúa fua óiye. Fua zibá dhoóñr asé, íbar nam óiye dé Muhámmod Arfat, íba óiye dé 12 bosór, só kelasót fonná foré. Fua maijjáwar nam óiye dé Muhámmod Arman, zibá néki 8 bosór, tin kelasót fonná foré. Fua cóñçowar nam óiye dé Muhámmod Astan, aijjó 2.5 bosór. E fua tinnúa añárattún asé. Tóile e maiyafuawá 2019 mazé uggúa fuar loi maittíl. Fuawá óiye dé 14 bosór. Fua íbar loi maittérar, aññí íbaré dase néki, fua íbaré bicí maijjí, íbaré dase néki Kuran Córif dóraiyí. Fua íbar loi ar nomatibólla. Tóile fua íbaye ki goijjé hoilé, 2021 mazé añár beçiwáre dabai ocúd gorí, dase néki matá hóraf gorí félaiyóre, íbaré dase néki ítar fókke banaiyóre, mela fuawáre 21 tarík Januari 2021, bicíbbar din aññí ofísot giyí goirár. Tóile aññí ehón Bangladecór mazé WFP r ofísor mazé ham gorí. Tóile aññí ezettót ofísot giyí goi, ibá górottú neelai loi zai, hoikká loi giyé goi, aijjó hoói nofarí. Fua íbar nam óiye dé Háiru, bafor nam óiye dé Hólifa Abdul Wajid, maar nam óiye dé Dildar Begom. Ódode ek bolok, ek kemp, ek héd mazi ódode. Tóile Abdul Wajid, bafor nam Abdul Wajid, maar nam óiye dé Dildar Begom. Itará óiye dé Andangor. E fuawáye añár bibibá loi zai, hoikká loi giyé goi, hoói nofarí. Yían añáttun bodola loibólla bóli, kena usáribolla bóli hammán goijjé. Añár zindigigán borbad dibolla ódde, añár bibibáre duk dibolla, zindigi borbad dibolla. Tóile maincóttu fúnir de, Indiyar ikká giyé hoódde, endilla fúnir. Sóiyi né nosóiyi aijjó hoói nofarír. Tóile onoráre yían zana didde. Tóile íbattún uggúa mou asé, cúddor mou asé, zibá néki Rengumor mazé, Dhaktor Húsen Ahmod, íbar bouwor nam óiye dé Rohima Hatu. Tóile íbattún fañssúa morotfua asé, duwá zerfua asé. Morotfuawár nam óiye dé Anuar Húsen. Ebbe dhoóñrwar nam óiye dé Anuar Húsen, yá coñçówar nam óiye dé Muhámmod Sadek, yá coñçówar nam óiye dé Muhámmod Isák, yá coñçówar nam óiye dé Muhámmod Hámim, yá coñçówar nam óiye dé Muhámmod Kouser. Tóile maiyafuawar nam, maiyafua dhoóñrwar nam óiye dé Mumu, cóñçowar nam óiye dé Angici. Itará Rengumor mazé asé. Ar eggúa íbar hálar zamai mastor Abdul Hamid, bouwor nam óilde Foriza, zibá néki Londonor mazé táke. Tóile ibáttun eggúa bor bóin asé, zibá néki Saudi Arobot Moloi Muhammod Nuroré diyé, íbar nam óilde Solima Hatun. Ar eggúa bor bái asé, íba mara giyé. Tóile ar eggúa bor bái asé, íbar nam óilde Muhammod Hares, aijjó abiyáta Saudi Arobor mazé. Íbar ar eggúa bor bóin asé dé Kutufalong, Lambaicia, zamair nam Habib Rahman, íbar nam óilde Roziya. Ar eggúa bor bóin asé dé, íba óilde Busidong, íbar nam óilde Asma, íbar zamai óilde Malaysia, zibár nam néki Kafaitulla Montiling buli hoó. Ar eggúa Busidongor mazé cóñço bóin asé, íbar nam óilde Toslima, zamair nam óilde Soitamin. Ar eggúa Kutufalong, Baluhálir acéface kemp 17 hoóde zaga yíanor mazé asé, zibá néki íba sasa. Íbar nam néki Inus, bouwor nam óilde Nunnahar. Tóile íbattún aró fúto báiyain, fúto bái, íbar fúto báiyain, fúto bái asé, zibár nam néki Muhammod Nur, bouwor nam óilde Sára Hatun. Ar eggúa óilde Muhammod Iliyas, Rohingya ofisor mazé ham goré. Bouwor nam óilde Comima. Aró endilla egana guccí bicí ókkol asé. Tóile onoráre hotágan zanai didde, ibá hon zagat giyé, hoikká giyé, aij foijjonto hóbor nofair. Agagura hóbor saileyó hóbor nofair. Íbar egana guccí zodún asé, ehón nam dóijje dé, úne bekkúne yó ferecani gorér. Ar añár fuainnúne yó bicí maa maa hoiyóre dé asé néki hoicáli gorér. Bát nohár, faní nohár, nitte fitte maa hoói maa tuar. Tóile aññí yó íba loi aññí loi añára biyá gorí baade ekkán wada goijjí dé Kuran Córifor mazé át diyóre. Íba yó honó uggúa biyá nogoríbou, mori baade yó zeñta táito. Ar aññí yó uggúa biyá nogoijjóm hoiyóre zindigi bosór añára ekkán wada goijjí. Aziya dé asé néki íba ói wadagán zani fúli báñgile báñge, nazani báñgile báñge. Kintu tarfore yó añár fuainde maa tuadde tolla aññí íbaré ódode borabor rakíbolla sai. Kiyólla hoilé aññí íbaré honó sáza dito nosai, ze sáza di néki dile Allaye di faribó dé. Aññí ódode íbaré rakíbolla báfi. Tóile onorá zeddúrot mazé itaráre lootto, morotfua uwáre nosiyót gorí duñrai di maiyafua uwáre añár hañsé foóñsai diba bóli. Onorá bekkúnoré ekkán zimma félai di. Onorá bekkúnottú ekkán daitto asé. Onorá zimma yían dé asé néki Allar hókume onorá falon goríba bóli onoráre aññí aros gorá zar. Tóile onorá zodi zimma yíanoré zodi onorá failló dé óile, tóile zimma yíanoré onorá failló dé óile, tóile ekkán Allar ród dé asé néki ekkán háram córifor nan ekkán háram córif báñdi diyé hán sóab faiba bóli onorálla aññí bicí dua gorír. Onoráre Allaye yó modot goríbou. Tóile e bidiyogán fúniyóre e durór mazé rakí nodibá, onorá ekzonore arekzonore céar goríba, zeéne néki maiyafua uwáye fúniyóre dilor mazé zodi rahámot aiyé, fuaindólla zodi fet fure, tóile Allar mazé íbarilla aññí dua yó gorír. Nitti fitti dé asé néki dua gorír dé, zeén néki íbar dilor mazé dé asé néki Allaye hédayet dibálla, Allaye fuain cúaindólla rahámot dibálla, añárálla mani zindigir babote dé asé néki ki goríbolla, rahámot goríbolla. Tóile giya gorír. Tóile íbaye ekkán bidiyo kilip tuillé. Bidiyo kilipor mazé hoiyé dé hondilla fua ítaré matilé aññí endilla dé asé néki corot diyé bóli hoiyé. Kintu aññí corot híin bilkúl hoói nofarí. Aññí íbaré Kuran Córif dóri wada goráiye dé asé dé. Tóile íba zettót yían hoór, hárami zindigir, mani hálali, mani hárami óibo dé yíanolla bóli, zindigi óibo dé tolla bóli hálali banaito saádde kessú maincór cíañ diya hotár zoriya. Tóile íba yían bilkúl misá hotá. Kiyólla yían hoilé aññí íbaré Kuran Córif dórai dé asé dé corot di dé nái. Kiyólla yían hoilé corot hoóde yían añár mukóttu no neilé. Ar endilla corot di dé óile íbattú duwá gobá táka foribó. Ar íbattú dhokument fottór táka foribó. Íba añár górottú cúna cándi thiañ foicá gún bekkún loiyóre fuaindólla edda, fuaindólla hodún aññí dabai ocútolla, zindigillá hamailám dé foicá horí cúna cándi íin foijjonto logiyé goi. Óite fare íba nazaníyore golti goijjé. Tóile golti yíanottún íba sóiyi rastar mazé aibó bóli añára bekkúne acá gorír. Añára bekkúne íballa duwá gorír, íba zoddúrot asé, óddurottún ekká zoldi górot aái zaibólla bóli añára acá gorír. Ar íba yíanoré dhorár, zeén niki íbaré añára hosúri diyum, mariyum, dóriyum, ba sári felaiyum, én hoiyóre de asé niki íba sinta goródde óibo. Kintu yían bilkúl báfa no foribó. Íbaré aññí ódode fuaindólla bóli, fuaindór hátore íbaré ódode añára sai. Onorá zodi saái sitiyóre éndilla zodi honikka lot fode óile, ódode zindigigán zodi bañdí di fare de óile, onoráttun de asé niki ekkán musolmanor daitto ada óibo. Ar ekkán Allar mazé de asé niki héram córif bañdí diya fán onoráttun sóab óibo. Tóile e zimmagán onorár uore félai di. Onorá zetodin hán añáráre milan gorí di no faro, etodin hán e daittogán onorár uore táibo. Yían hotágán onoráre buzái didde. Tóile itará Indiyar ikká geiyói hoiyé dé fúinni. Tóile itará Indiyar mazé bóle zailé tákibo dé, noóile Háidrabad, noóile de asé niki Bozom Bikari, noóile Azom Bikari hóde zaga íinor mazé bóle tákibo dé, éndilla hóbor faiyí. Zibá niki logiyé dé dalalor nam óiye dé Rocídor fua Sáiful, Indiyar mazé táke. Tóile e Sáifule bóle Bangladecóttun aái barái loigiyé hoiyé dé hóbor faiyí. E Sáiful íba, tar íbar sasa uggúa asé Azom Bihari, ar Azom Biharir mazé bóle táke, ar uggúa bóle Rocíd hóde íbar ma, zibá niki Sáifulor dadi, íbaye bóle Azom Biharir mazé táke dé yían hóbor faiyí. Onorá zodi honikka sukót fore dé óile, e hotágán de asé niki giya goró. Kiyólla hoilé maiyafua íba loi, morotfua íba loi honó biyá cádi yó no óibo. Kiyólla hoilé morotfua uwá aijjó 15 bosór, maiyafua uwá 33 bosór. Tóile ar ekkán íba ekkán cónsar félaiyóre enti giyé goi dé tinnúa fua félai. Honikka de asé niki éndilla biyá goráiyo no dibó. Ar zodi ítara éndilla milmilan goijjé dé óile yían ekkán hárami zená óibo. Tóile kiyá hoilé añár torfóttu honó ekkán íbaré aññí corot no dito tolla. Ar íbaré aññí zindigi bosór ó háyat zotodin asé etodin aññí íbaré corot dibolla toiyar ó nái. Tóile íba hárami zindigi, buzí sinti goródde óile hárami zindigi goríbo. No buzíyore goródde óile de asé niki Allah maf goríbo, íba zodi aái zagói dé óile. Tóile onorá e hotáganoré kucíc goríba bóli, onorá añáráre ódode milai diba bóli, onorá bekkúnor uore ekkán daitto félai di. Te onorá e daittogán Allaré saáiyoré, Allar wasté, añár fuain masum bacca ókkolóre saáiyoré, onorá de asé niki yíanor ekkán daitto furan goríba bóli, daitto falon goríba bóli, daitto ada goríba bóli, zimma ada goríba bóli aññí onorá acá gorí, onorár uore acá gorí boi táki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.